بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق كل شيء ثم إليه ترجعون بأجل مسمى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلقنا لعبادته والإيمان والطاعة، وخلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي قال: كفى بالموت واعظا. وقال أيضا: أكثر الذكر هاذم اللذات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga dato, manga bai, ipnabiya akn so kaknega niyo ko shariat akn. Pagodasa ko sangkaya kapakamamasa a giyangkaya manga dai, aya mala na giyangkaya kapakamamasa a giyangkaya loks akn a si Alima. Ati a sisaya. Oda bo so kailot na go kapned o katotonganay na miyaaloy akn a tig akn a malo ako mitelend sangkaya lagid ai. Kaya katoday, kagiya aya mataan na giyangkaya katoday na sakata a pphakaida. Na opama sobra angkoto a oras a di niyan mitero ko mabalaga na pkhapakaw so btero niyan. Ba piya so pakagagabna na pkhagda niyan na pngemaw. Giya ron angkaya a manga kangodaan, ka apiya bo dn a tlo gawii na da torog iran. Oway. Sakata a pphakatoa. Lagid ptero na bata bo pphangolitn na pasta. Oway. Manga bangsa ko, pmangnin tano ba dn ko Allah giyangkaya kapakarani angkaya Ramadan, ko komed na miyakarani. Mapita, insha Allah, na pniyata so manga ulama, na o makaniyata tano, na makaptigr tano ko alongan a Sabto. Na o di tano makaniyata, na makapsamporna tano na alongan a Ahad. Oway na di ta katawan o isampay ron so taw, antaa i praot on, antaa i di ron kiraot. Lagid a giyangkaya loks tano, pakasorgaan o Allah giyangkaya si Haji Rauf. Giyangkaya itharo on sa giyangkaya si Mersa, ba tiyan na banda isa ko magoras ako sa nganan a pantag a munisipyo na banda dodono. Oway. Na da makapira ini o gawii. Da makapira, aya maana niyan, da raot sa solan na kati iya skaniyan mani kada, aya maana niyan na kasasabapan sa ikalilimod tano. Oway. Miyaaloy akn oto sangkoto a kalilimod tano san. A tig akn a giyangkaya kapkalagday a giyangkaya, aya maana niyan na olan-olan a Sha'ban, na samanaya na da a sakataw rktano i ba niyan katawi o antonaa i mambmbtad iyan. Oway, ba tago labaw a giyangkaya tig o olan-olan a Sha'ban a giya i so masa a di iran di tharoon a shahrul malakal maut. Oway. Na o da bo a giyangkaya kailot o kaplolot, na oto a tig akn na domdk ako aya. Di pamsa a giyangkoto a manga siran kagiya, aya mako siran saya, manga membro anan sa Comelec. Tig iran a ino a imakaoma sii, kami a katotoon na kami sa iligan. Na tig iran a ba ska i pagoras, na tig akn a malo ako ron tomopok. O, mataan a sii siya na manga siran anan, manga Comelec. Giyangkaya kapagintaw tano ko doniya na tarimaan tano ko manga ginawa tano a da dn sii rktano bo babay mama i ba kasanbo sangkaya kapatay. Da dn a ba katabiya a, aya maana niyan na baraniyawa sangkaya kapatay. Lalayon akn a initharoon a takikan ka ko ginawa ngka a sadn sa kapkhathing ka ko doniya. Sadn sa kapkhathing ka ko doniya, na giyoto dn i kapphakarani ngka sa alongan a maori. Na kala a di ngka di mapagidad sangkaya doniya, na kala a manbat ko omor ka sangkaya doniya. Di ta bgan sa logar so kapagintaw tano a ba tano srigi a giyangkoto a aya maana niyan na kapipiya a ginawa tano. Odi na so kangoda a giyangkoto a aya maana niyan na idad tano. Na go so kabagr o lawas. Kagiya sanbo a giyangkaya kapatay a inadn o Allah a da a ba niyan pphamilian. Miyakatoa, da makatoa, sasakit, da sakit iyan, pagti sa kaolit, na sanbo angkaya aya maana niyan na inadn o Allah a kapapatay. Na aya dn a da dn a pagonaan a miyakapiyapiya. A miyakalala a aya maana niyan na di tano di nggdagdaan ko manga ginawa tano. Na andamanaya i skita, siran, sktano langon. Na maoma a giyangkoto a masa a kapatay, na da a bata o ba sii ko ginawa ta sa tarotop a di ta di makapangintowan sa tarotop a kapangintowan. Di miyakalala a pnamaran tano. Kagiya so kapatay na da bo a bata on na aya maana niyan na pnagoyan, da a plidasan taw. Na kagiya da a ba on plidasan na aya a patot na ba ka dn tarima na panagontaman ka ba dn sa di ngka di kapakanggalbk sa mapiya. Na ba so Allahu Ta'ala na piyakainngka tano niyan. Miyaona mitoron so Qur'an a di skita a, aya maana niyan na Mranaw. Antonaa i tig o Allah sa Qur'an? A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Giyaya i da dn a pagonaan a pagadimatn tano ko manga ginawa tano. Da dn a aya pagonaan a di ngka di nggdagdaan ko ginawa ngka. Tiyawag o Allahu Ta'ala so manga taw a miyamaratiyaya. Hay so miyamaratiyaya, a tig o Allah, ko sabaad ko sabagi ko kapkhasabot ako ko maana niyan. Kalkn iyo so Allahu Ta'ala sa titotito dn a kalk. Titotito dn a kalk. Oway. Antonaa i ptharoon a kalk a tito a kalk? Madakl so kiyapagosaya on o sabaad sii ko manga ala ko manga ulama tano. Na so Ali radiyallahu anhu, na isa a, aya maana niyan na di niyan di kapagosaya sa giyangkoto a haqqa tuqatih. Na pat a timan a tig iyan. Paganay ron a tig o Ali radiyallahu anhu, na giyangkoto a katagoi rka sa kaya na mamala ko kipapantag ngka sii ko Kadnan ka. Al-khawfu minal jalil. Al-khawfu minal jalil. So katagoi rka sa kalk, katagoi rka sa kaya, ko kipapantag ngka sii ko Allah. Aya maana niyan na matarima ka ko ginawa ngka pagariya. Maknal ka babay ko lay. A mataan-mataan a so Allahu Ta'ala na apiya sa giyangkaya doniya. Ka sii ka pn pkhatago ko manga darpa a da a ba rka on matao. Sii ka pn mapapadalm ko manga darpa a manga lilibotn. Na mataan a ska, na so Allahu Ta'ala na pphagilayn ka niyan. Na kailangan na maknal ka ko ginawa ngka a katagoan ka on sa kalk sa tarotop a kalk rkaniyan. Lagid angkaya kapkaoma a Ramadan. Pangnin ta ko Allah a panapanaya tano niyan on misampay. Na go so manga pamilya tano. Allahumma amin. Na sangkoto a kapmowasa ngka na ino ka oto pakapmowasa a ka an ka katagoi sa sanggila. Matago rka a giyangkoto a kalk ko kipapantag ngka sii ko Kadnan ka. Na igira man a riya tarotop a sisii rkta so panarima sa so Kadnan ta, so Allah, na pphagilayn ta niyan, na apiya i tibebetad a manga pangnngkn na da pn a taw sa walay na di ta pkaraokoman. Ino ko oto di pkaraokoman? Ba amay ka koman ka na ba adn a pkaoma anda ka prka? Ino ko oto di pkaraokoman ko kapkaor ka? Ba amay ka komiyan ka na aya maana niyan na adn a kda rka? Da. Aya mataan a di ngka kikan a matitig rka a giyangkoto a kaor ka, na di ngka di kapntosan so kawaw ngka sangkoto a Ramadan. Na kagiya, aya maana niyan na sabap ko katatagoi rka sa kalk ko Kadnan ka a apiya pn, kna o ba ngka skaniyan pkhailay, na mataan a aya maana niyan na pphagilayn ka niyan. Giya pman angkoto a manga taw, da a pntagan taw. A lagid o aya maana niyan na adn a makasisimaw sa da, na makabolog a imbtad iyan on, na inipapan iyan on. Na ino a tig iyan ka mamoli ako. Oway, adn a pkhatoon igira a Ramadan na aya katawi taw. Na di mambo kaiza na sobra sa totolongan na ba tig ta a maatay ako, sa takini ba a miyakaona dn ko man. Adn mambo a rk o manga sasadaka, tig iyan a aya man a kalapis na basta a man a sobang. Kagiya tig iyan ko lohor na piyagbangan dn. Oto manga sasadaka. Kna o ba aya sarat a kapelapis ka na maneg sobang. Giyanan so tindeg o manga wata. A basta a maneg ka sobang na khapakay dn a koman ka, tig iyan, ka piyagbangan. Na giya mambo na tintindegan o sabaad. Na so katagoi rka sa giyangkoto a aya maana niyan na kaya o kipapantag ngka sii ko Kadnan ka. Matarima ka a mataan a da dn a ba rka pagilay. Gagawii sa daondaw. Na da a ba rka aya maana niyan na tomitikay ko manga taw. Na aya mala a tomitikay rka na so dn so Allah. Kagiya so Allahu Ta'ala na pakitotonggoan tano niyan sii ko manga malaikat iyan. Aya maana a katharo o Allah sa Qur'an, "Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya." Sktano a kilangon na pakisisiyap tano o Allah ko kawiyawiyag tano ko doniya. Na sii pn sa alongan a maori na pakitikayan tano o Allah. Na giyangkoto a kapikiran ka sa da a ba ngka inpda, da a ba rka matao ko darpa, da a ba ngka on ginawai, ska bo i Mranaw ron, ska bo i Muslim on. Na kailangan na matago rka so tarotop a kalk a opama ko ska a bai, na so katatago ka ko lagid ka a manga Muslim, katatago ka ko lagid ka a manga Mranaw, na di ka khablagan sa aya maana niyan na mokna, di ka khablagan sa salimot, na matangkd sa ginawa ngka a apiya da ka dn matago, na adn a matao rka on sa da, na aya patot na di rka mada so salimot ka. Lagid oto mambo so manga dato. Aya maana niyan na aya tarotop a kakatago rka angkoto a kalk sii ko Allah. Na o ska na o tototob ka na apiya anda ka matago na tototob ka on. Di giyangkoto a bo ka minitap sangkoto a manga kowan na katawan ka dn na ilay ka ka so ana totob iyan na kinowa niyan on na biyonsa iyan saya. Na kaya tig iyan ka importante da ba rka saya matao. Na di ngka katawan na pagilay ngka o Allah. Ha? Pagilay tano o Allah. Na giyoto i isa a tig o Ali radiyallahu anhu, pitharo on a tarotop a kiyatagoan ka sa kalk o Kadnan ka. Katagoan ka on sa mamala, katagoan ka on sa aya maana niyan na kaya. Na man, sakataw a mama, aya maana niyan na kiyadayoan. Pd a sii ko totolan o Fudail bin Iyad. Adn a tig iyan a sakataw a mama a aya ngaran iyan na so Farhan. Inibtho ron na si Amay Mamot. Ogaid na adn a miyadg akn a mambo a Mranaw a bbthowan sa Amay Mamot. Ako di katawan o manga manonompang on a giyangkaya Amay Mamot. Apiya man angkaya kapngaran na kailangan na pkhatindg ka a kaya. A saya na amal a patot a aya maana niyan na mangangaran ka sa ngaran na di ka bo tatangkdn ko ginawa ngka a giyangkoto a aya maana niyan na maana o ngaran ka. Sii ko siya ini, aya maana niyan na Abu Misk. Na isa skaniyan a negosyante a mama. Padagang. Na sii ko sa giyangkoto a aya maana niyan na masa. Na aya a psowaan iyan na amay ka miyakatimbl sa manga dinis, na pagowitn iyan sa padian. Na kagiya siya giyoto na sarta a mapiya a mama, na aya ikadowa, na so tig o manga kangodaan a manga bago a taw a anay itsura niyan. Tiyakatawan o gowapo antonaa onon. Na amay kon ka miyakaoma sa padian, na kagiya mapiya angkoto a dagangan iyan na di timoan a taw. A giya man angkaya kadagang na isa di ka di kapakapasa, o ba na manga padagang saya. Na ilay nga man a langowan a padagang ka pakowa sa manga sales lady niyan. Ngkaino oto? Na kagiya a waya a di ngka di pakapasa angko dagangan na demo, odi na aya maana niyan na taibi, na da ba go ba iro. Aya pn o ba malbod mikorota, pakapasongan. Na pipira ini? 105. Da ko liyan, da. Na di kami ron pmasa, roo kami. Ba kano siyang kasoy barongan. Owa. Giyoto i ptharoon a di matao. Aya maana niyan na ndagang. Na ilay nga man a langowan a adn a, aya maana niyan na manga patataro iyan mambo, di ipasa. Apiya di ka pmasa na pkhatgl ka dn a ginawa ngka makapmasa ka. Aya pn a di o ba adn a kataytaid iyan odi na so tig tano a adn a bontal iyan. Kna pman o ba ngoto a tig o manga sasandg a bontal a tiblk odi na bontal a sakit. Adn a opama makailay sa bontal a tiblk odi na bontal a sakit. Sii ko manga Mranaw na ron pkhan'g. Na igira kon a mindagang siya giyoto na makaoma sa padian, anak, di ko na kinitimoan angkoto a manga taw. Miyakaisa kon a alongan, na giyangkaya sakataw a bai a adn a tamok iyan. Na somiyong sa padian. Na so kiyasong iyan sa padian, na aya niyan dn miyailay sa padian a giyangkaya kitimotimoan a manga taw. Na tig iyan antonaa a manga dai angkaya manga taw, ino aya. Kagiya kon ko makaobay ron a giyangkoto a babay, na aya niyan kiyapakaobay, na mama a titindg niyan so dinis a di niyan ipasaan. Na mlagid dn so pagisa a Piraon a igi ko anggoron. Kagiya kon ko mailay angkaya babay, na so kiyailay niyan on, na tig iyan kon sangkoto a mama a, sa adn sa di sii kalngan, di ngka kaobos, na witan ka rakn, na oriyan o kawitan ka rakn on, na aya maana niyan na timbln akn rka. Asar ka pagwitn ka sangkoto a darpa ka. Na waraan o padagang a igira a adn a miyakontak iyan na timbl on na pakapiya a ginawa niyan. Paganda so totol na kagiya kon ko mapta so taw a miyakapamamasaan siran dn. Na so kon so kiyapta angkoto a manga taw na so mama a padagang na pngdtn iyan na dinis iyan aya. Na kagiya kon ko mapasad iyan a mangdt angkoto a da on mapasa. Na miyapikir iyan angkoto a sakataw a bai a tig iyan a witan ka rakn so dagangan ka. Na mawit ka rakn, na anda i kawitan ka rakn on na timbln akn rka. Na pinggonanao angkoto a bai sii ko padagang a sa dinis a mama angkoto a darpa iyan. Na kagiya kon ko aawidan angkoto a mama angkoto a dagangan iyan, na pakaganta so totol na iniraot sangkoto a darpa. Na kagiya ko miraot on, di niyan di pangdgn angkaya bai. Na tig iran a giyanan i walay niyan, nganan a papantakn ka. Na kagiya kon ko giyoto i maolaola na aya niyan kiyapakasold ka pzalam. Na kagiya ko makasalam na miyakasold. Na di niyan di pamamasa angkaya walay, na lagid o da a ba sii taw. Oway. Da ko na pangati, miyakaliyo angkoto a bai. A tig iyan a ska so padagang. Tig iyan a oway. Na katii so dagangan a pasad a pitharo ka sa di akn on ko goods na pmasaan ka rakn. Kagiya kon ko giyoto i masowa. Na aya niyan kon dn a kiyaya maana niyan na miyaoma angkoto a bai a di tilagad sa manga pangnngkn a manga pipiya. Manga pipiya a pangnngkn. Na waraan a giyangkaya bisita a di ta katawan o antonaa i manini a tanga piya misitaan ta. Na kagiya kon ko makambagr angkaya padagang sa dinis. Tig iyan a imanto na kowaan akn so dagangan ka, o mbgan ka rakn so kabaya akn. Na so kiyadadaon a giyangkoto a aya maana niyan na sakataw a mama. Na miyapikir iyan dn so Allah. A tig iyan a mataan dn a giyangkaya babay na kna o ba aya niyat iyan rakn na ba aya maana niyan na mapiya. Ka marata a giyangkaya niyat iyan rakn na sarta angkoto a bai na aya maana niyan na ppananggalan iyan dn so manga paitaw o walay niyan. Kagiya kon ko mapasad iyan na manglb. Tig iyan a pzamili ka. Ipngonot ka rakn so kabaya akn, o antaa ka makiptbang ako sa taw sangkaya ingd a siyoldn ako ka. Na miyakandamar dn a akal a giyangkoto a sakataw a mama. Aya minindamar iyan a akal na tig iyan a kbowa ko dn a bayanan ko doniya. Na da kna i masarong a pphagilayn ako o Allah na makapnggalbk ako dn sa di mapiya. Na sii kon sa giyangkoto a kiyaboro angkoto a akal iyan na miyakapangadi dn sii ko Allah. Ya Allah, ilahami ako ngka sa mapikir akn a kasabapan sa kapakalidas akn ko kakadosa akn. Sa apiya ini kagoda ko manga taw na asar ka aya maana niyan na di ako ngka kararangitan. Na sii kon sangkoto a masa na miyapikir iyan a giyangkoto a somong sa dosn. Tig iyan kon sangkoto a bai a ba di ma a ba ko rka daan di ma akon. A sii sa giyangkaya aya maana niyan na kabaya akn a daan ako ngka a paka, aya maana niyan na pakasonga sa dosn. A tig iyan a oway. Na aya kon a siwa iyan giyoto so Farhan, na aya siwa iyan na so minipagawa iyan na biyaloy niyan dn a aya niyan inipaigo sa lawas iyan. A giya kon ko mipaigo iyan sa lawas iyan na pliyo siya giyoto. Tig iyan a sadn sa kabaya ka imanto na ipnggolalan akn. Tig iyan angkoto a bai a ba nda kabitn. Ba nda kabitn. Ino da ka pn a imatay na mimbaw ka dn. Ay, o ba giyaya i aya maana niyan na pakabtad ka. Ay, na katii so warga o dinis ka, na kowaan ka dn, na imanto na liyo ka dn, ka di akn ska dn kparas taw ba ko ska pn a pphagobaya, tig iyan angkoto a bai. Na aya kon a miyasowa o aya maana niyan na Farhan. Na pphakaliyo siya giyoto. Na giyoto i ptharoon a aya maana niyan na taman a kisa maito a wata na di niyan di pamagsiga siya giyoto. A, btng so Farhan. Ino niyan a ipsiroga. Oway, taman sa manga marites na minggagmaw roo. Ino a isowa a mama ini? Angkaya btng ago niyan a isowa a, ago niyan a iplilon sa lawas iyan angkaya minipagawa iyan a najis. Na kagiya kon ko giyoto i masowa na so manga taw na kiyatagoan siran on sa aya maana niyan na kagowad. Na kiyatagoan on sa di mapiya so aya maana niyan na ndolonan iyan na go so manga taw. Sa taman sa minipamagtonga sa so aya maana niyan na Farhan na kiyatagoan sa btng. Na sii sa giyangkoto a masa na aya maana niyan na lomiyangkap sangkoto a ingd. Na sabap sangkoto a aya miyatomo iyan na so di kararangiti ko Allah. Kagiya katatagoan sa kalk sii ko Allah, inikaya iyan so Kadnan iyan. Na tomo niyan a ba na mikakagowada. Na kagiya kon ko makaoma so Farhan sa walay, na aya niyan kiyapakaoma sa walay na mipaigo piyapiya. Na kagiya ko makapaigo na miyagabdas, na misambayang sa aya maana niyan na dowa rakaat. Na kagiya ko makasambayang na piyangni niyan sii ko Allah. Ya Allah, pmangnin akn rka a so antaa rakn a di mapiya na sambii ngka rakn sa aya maana niyan na da a pagonaan iyan a mapiya. Na miyapanothol a sii sa giyangkoto a aya maana niyan na masa. Na ino kiyabtowan so Farhan sa aya maana niyan na agomis a maimamot. Ka sii sangkoto a masa, na sabap bo sangkoto a kiyatagoy ron sa kalk, na bigan o Allah sa limo, na so oman i sadka a ating a pphakapoon on na mamot a di so kastori, a aya maana niyan na kamot iyan sii ko kiyapanothol on. Na manoto, pantag bo oto sangkoto a kalk iyan. Na da a pd iyan miyaoro, na so kiyaoro niyan, na aya maana niyan na miyapikir iyan so Allah. Na sangkoto a masa a kiyapikiran iyan ko Allah, na aya dn a miyatomo iyan na so aya maana niyan na kikagowad on. Na tabiya sii ko sabaad, sii ko manga dato. Na banda aya maana niyan na wana kabthadan on na tig iyan a ba ta malaikat. Importante na kna ba sakn a tig iyan i miyangona. Oway, o. Giya, tabiya, da pn tagantaw. Na isa oto a aya maana niyan na ptharoon a tig iyan a aya maana niyan na kalk sii ko Allah. Isa oto. Ikadowa tig iyan a ptharoon a titho dn a tarotop a ikalk ka so Allah. Giya i so kaptafsira tano sa giyangkoto a katharo o Allahu Ta'ala, aya maana niyan na biyatiya tano kagiya. Na ikadowa a tig iyan na al-amalu bil tanzil. So aki so kanggalbka tano sii ko initoron a giyanan so Qur'an. Katharo anan o Allah, miyaosay akn isa ko miyamaka, aya maana niyan na da ini mamakasaolan sangkanan a onaan. Giyangkaya pkatalingoma a Ramadan, shahru Ramadan wa shahrul Qur'an. So olan-olan a Ramadan na olan-olan anan a Qur'an. Na panagontamanan tano isa giyangkaya kapakaoma o Ramadan. A sold rktano o Ramadan na makapamatiya tano sa Qur'an, makilala tano so batang sii ko Qur'an. Ka da anan a pagodaan iyan, a da a pagodaan iyan a ikababaya rktano o Allah, ikasoat rktano o Allah, na aya mala na da a pagodaan iyan a pnggolawlaan ko kapakaoma o Ramadan. Ingkaino oto manga day, na kagiya so Qur'an na giyanan na katharo o Allahu Ta'ala. Lagid sa kiyabatiya on a manga wata tano, sa dn sa ki manga wata saya na miyakasigurado a makaoma sa alongan a maori na kapd sa sapaat iyan. Ana katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'al Qur'ana fayarfaduhu fahallala halalahu wa harrama haramahu adkhalahul jannah." Sadn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa manga taw a pmbatiyaa niyan so Qur'an, ilangag iyan pn so Qur'an, na pakayn iyan so aya maana niyan na papakayn o Allah. So halal na halal iyan. Na so piyakarata o Allah na pakarataan iyan mambo. Maana so haram na di niyan mabaloy a ba halal. Na sii sa giyangkoto a aya maana niyan na masa a tig o Nabi, na aya ibalas on o Allah na pakasoldn skaniyan o Allahu Ta'ala sii ko sorga. Na antonaa i inipagoman o Nabi ko katharo iyan? Wa shafa'atu ashru min ahlihi kulluhum qad wajabat lahumun nar. Inipagoman o Nabi na mataan a tig o Nabi a makasapaat dn ko pamilya niyan sa 10 kataw, a giyangkoto a 10 kataw na tangkd dn a sigurado so kapakadmbnga on ko naraka. Kna i gona a giyangkoto a Qur'an. Na giyangkaya Qur'an na da ini a pagonaan, a da a pagonaan iyan a mapiya a pmbatiyaan. Panamaran tano oripn o Allah. Pagari antaa ka ska babay ko lay. Kiyatagoan ka sa sakl ko kapaganad ka ko pimbarang a aya maana niyan na sowal. Sa apiya so di ngka katawan na miyangasosowa ta. Sabap bo ko sakl ta. Na go giyangkoto a panagontaman ta. Sangkoto a aya maana niyan na awid a akal ta i kasowa ta on. Na mikoda, aya maana niyan na mikodrat so Allah. Na piyakisowa iyan rka a giyangkoto a di ngka katawan. Na sadn sa kiyaosaran ka ko panagontaman ka ko kapaganadan ka sii ko nganin, na osaran ka ko panagontaman ko kaknalan ka ko kabatiyaa ngka sii ko Qur'an. Na man ka kagiya di da ba dn a bo na, di da ba dn a bo, aya maana niyan na di tano mapmakailat. Ka da ba siya misasang. Na ino man, di niyo ba dn di tataroa. Na giyangkoto a manga taw a manga pamamanok. O, di niyo di tataroa. Na igira na so langon a pitharo na pomanok na pkhabatiya iyan. Na manoto, miyamamasa taw na. Sadn sa maito a manda a napiyan, sa kisosogip iyan, kiyapakagotogotor iyan. Na giyangkoto a mata o ron matiya, a kiyatagoan on sa sakn, na pakiilay ngka on so manok a katawan iyan. Ha? Giya kina karamoanan. Na giya, na katii so mapiya on. Aya pn a riyoba niyan mapamro sangkoto a manga bonggol iyan. Mapangmlk, aya maana niyan na mapangowa niyan angkoto a manga ipoy a manok. Ha? Pangababatiya iyan. Na miyagoy tano, na so kababaloy ta a Mranaw, na da pagonaan a sakit na mapasang. Ka da on man sa aya katharo o manga loks tano, na so tig iran na da pn a mirobang so tig na katawan tay rati. Aya pn a ri so maritis. Madaan ako Allah kagiya bo di kapagtonga ko tano na miyabatiya iyan. Katawan akn a sakn pn i di niyo di pamagtongaan. Di akn rkano bo na ni prila a tig iyan. Na manoto ka kna o ba skaniyan. Aya di iran di pagtongaan na ngaya da iran na kabalidit. Ino siran na ida mapd sa ngaya baliditn. Na sabap ko sakn ta na Mranaw ta. Miyabatiya ta na akatay taw na ba skn ta. Kapasang oto a Mranaw iyan. Giyangkaya Mranaw na da pn a misorat na miyaba, aya maana niyan na miyabatiya iyan na kiyapmalaan iyan. Na katii a pakiilay akn aya siya lima. Giyangkaya manga Arab na aya kapasangan iran na apiya da a baris iyan na pkhabatiya iran na di iran pn di kapmalaan. Giyangkaya sakn ta a Mranaw, mataan ka da pn a misorat na miyabatiya ta dn na kiyapmalaan ta dn pn. Koya waya. Na opama ko so kababaloy ta, aya maana niyan na da a pagonaan ta a mapasang. Na katagoan ta sa sakl sii ko mipantag ko katharo o Allah iran so Qur'an, na ibt aki manga pagariya, manga babay ko lay, ka di pkinangkinang na arangan ko ron, na katii niyan i saolan, na wallahil azim ka miyakasowa tano dn matiya sa Qur'an. Giyangkoto a tig akn na apiya aya bo man a sowaan na ba dn pmimikiran na salongan, na aya maana niyan na sii ko manga taw a di ron matiya, matao matiya. Salongan na apiya aya bo a di ngka di makasokasoy na satiman a batang. Na pakasosokliyan ka on so pat a timan a baris. Di atas, di bawa, dapan, patay. Na sa ra di ngka di mapakasosokli ko satiman a batang ko salongan. Na ikadowa gawii, na kiyadowaan ka on. Na kasapoloan ka on gawii, na kiyasapoloan ka on. Na kasaolanan ka on, na miyakilala ngka so apiya anda lkat angkoto a Qur'an na pkhabatiya ka na ba dn manobat. Okay, tagoy ka on sa sakn. Na malo ka man i karangan na ginawa ta. Opama ko ba dn kapagidad. Aya idad ka imanto na 50. Na so alipalipan na da a niyan raotan sa 50 a batang. Na kiyatanga bo so oman, aya maana niyan na saragon na satiman a batang. Na tig iyan ka di taw tomilangan. Na ino oto a miyaka-50 ragon so idad ta. Na adn a kato na di matao matiya sa Qur'an, apiya ba dn opama na praktikal a. Na saragon na satiman bo batang i pmoray ska. Na ikadowa ragon na miyadowa a batang. Na 40 ragon na aya maana niyan na minimoray ska so 40 a batang. Agi na salakaw amay imanto. Aya niniatan ta na pirarit, lomagay. Di ka mniat a piyapiya sangkai a Ramadan, ka aya di nga di kowan na nari, antaa i kakowaan? Allahu Akbar. Di man tig ka kanini. So miyarid ako kayo kapipita sa Kapitol na mataan a giyoto i ptharoon a ba ta bo plalan. Da ka miyaparna tawaya. Na tig akn a igira a di i sabotn o taw. Allahu Akbar. Di niyan miiyawid a akal a kasold o Ramadan, ka ini aya iyawid a akal iyan na giyangkai a kapresidente. Ino ka iyawid a akal? Taman sa masgit na aya maana niyan na di ron di basisaan. Na riyan tayo mabagr. Ba ko na tig iyan a magnggnat a. Ati sii kano pn sa sold a masgit a pagnggnat kano pn. Allahu Akbar. Bala ko aki sa masgit ka di kapakay so katharo san. Ha? Pd ko sa aya maana niyan na sa alongan a maori. Na pd a tig o Nabi, aya maana niyan na pgrab na giyangkoto aya maana niyan na waladul aqra, wata a orang a tig o Nabi, na giyangkoto a manga taw a manga papasang i kambakal sa masgit. Ha? Man takallama fil masjid fi kalamid dunya. Manga papasang i katharo sa masgit. Aya di iran di tharo na palaya ka doniya na di na gapakay. Lalayon akn a ipagaloy ko manga pd a kalilimod, kagiya miyabaloy pn a so masgit na di mitimitingan. Aya bo di nggolawlaan ko masgit na aya katharo o Nabi, "Inna hadha li dhikrillahi ta'ala wa qira'atul Qur'an Ibtad, tig o Nabi, ka giyangkaya masgit na aya bo sowaan sii na batiyaan on so Qur'an, na aya mala na ptadmtadman sii so Allah. Na kagiya madakl a roo sa masgit na di ron di ipphawala a manga taw aya. Miyakaisa na miyamasok a mat na di kakamati. Na pgakolan so imam ago so bilal. Oy, tonaa na ka, so ayo miyamawak. Di bnar a tig iyan a siya kaya na di paratiyaya. Ati man di na miyakabgbg sa sorbina. Allahu Akbar, walillahil hamd. Di ngka ipagawid a akal antonaa a manga di mitgas, aya maana niyan na mimbowat.